Zoo li os. Tsis tau li na, kuv xav hle khaub ncaws li na. Koj mas. Ua cas na? Koj hauj lwm mas kuv tsis paub li. Tus tsis tau tsaus ntuj na. Koj txiv, tsis tau ntuj no. Ua niam, mas tus qau ntag las. Koj txiv, koj paub li koj tus neeg ntawd na, ntev los lawm na, koj tsis tau nrog kuv pw koj tsis chwv kuv li na. Koj paub na, kev niam txiv na, saum txaj yog tsis muaj li no ces kuv nrauj koj na ho. Tau niaj hnub nim no na, peb tej Hmoob poj niam txiv neej no na, tsis muaj dab tsi no li, tos los sib nrauj ces twb tim koj tsis ua lawm. Koj tsis ua kiag li ne, koj puas ua? Koj twb tuam kuv twb sab dhua li. Muaj peev xwm yuav tsis muaj peev xwm ua li, koj tus ntse muag koj na. Thaum hluas twb txaus siab txaus ntsws, laus ces tsis sib puag xwb las, 30 xyoo tam sim no lawm na. Tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis kuv tuaj nrog koj no twb yog kuv tus npawg na, coj kuv tias nws tus hluas nkuaj ntawd qua tsis zoo zoo lawm, kom kuv tuaj hais koj thiab, koj puas muaj tshuaj pab nws na. Cov ntawd ces yog cov hmab nyob pem qab roob es ntawm hauv hav roob tuam pheej ntawd na. Ntau tiag tiag li. Daim nplooj na, luaj peb nti no thiab tsis tas txoj hmab kiag ces kuv hais rau koj hais tias loj tsis ntau ntawm txoj hmab es qau zuam, cov qau zuam peb cog cog noj na na. Tas cov tshuaj ntawd na, kuv haus tau rau kuv lub cev cia li tsis muaj zog li tiag. Kuv tus hluas nkuaj los yeej tsis qua li na. Txawm poj niam yuav ua npaum cas rau kuv los kuv lub cev yeej tsis muaj ib lub zog, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau poj niam kom poj niam paub tias yus nyiam poj niam thiab yuav nrog poj niam pw no las. Muaj ntawd thiab. Muaj ntawd las. Tsov tom na, siab phem siab ntev ntuj li. Koj txhob ntxov na, tsis xav li cas na. Es xub zuaj na, nrog koj ntej los. Yog li mas kuv yuav tsum muab hle mas zuaj hauv thiaj li tsaug na. Ua, npawg Leev tuag. Ua, tos nej ho coj tuaj rau kuv zuaj no uas nws muag li muag luav li no es, tab sis nws txoj niag leeg nws txhav me ntsis lawm xwb os. Ces kuv zuaj ib me ntsis mas koj tus hluas nkuaj no yeej tsum qua xwb xwb li os, mas koj li lauj kaub yeej tsum tawg xwb na. Tsis yog leej, yog koj hais li ko na, koj paub tag kis no tuaj ntsia nws na, nws tus quab tom tsev tseem quaj heev os. Kuv nim hais tus no na, kuv hais tus no na. Es kuv mam li ntim ib hwj rau neb nqa mus thiab tub. Es coj mus haus ces ntxim ces zoo li os, ho yog tsis ntxim no ces tuag. Tsis paub hais yuam kev, es coj mus haus ces yeej yuav tsum zoo xwb mas. Ua, koj txiv, koj coj mus ua cas los cas loj loj no na. Niam, koj tus tuav nce kiag los mas. Koj txiv, koj mus ua cas los cas nws loj luaj li, mob dhau os. Koj twb zoo tuaj puas yog? Kuv nrog koj zoo siab heev na. Kuv tsis xav tias kuv tsib rab koob no yuav muab hwj huaj loj npaum ntawd na, yuav kho koj zoo no kuv nrog koj zoo siab heev na. Koj xav tias koj yuav kho kuv zoo no puas yog? Tseem ua rau yus tau tau qhuav tas thiab, nqws tas na. Mus kawm pem Suav teb ntais npaum no xyoo twb kov tsis yeej rab niag liag Hmoob ntawd thiab. Npawg Txawj, cas koj cov niag es tshuaj ne qab qab ntsev thiab tsw phem na. Koj paub kom yog tsi? Es nws yog tshuaj tsi a? Kuv tau ziv, kuv tau ziv. Koj niam, qhov kuv coj koj tawm tuaj nyob nraum zoov nraum no tham yog kuv xav qhia koj paub hais tias kuv twb mus nrhiav kws tshuaj coob coob leej no ntau tus los yeej tsis muaj leej twg kho tau kuv qhov ntawm no zoo li. Koj ua siab ntev hlub kuv thiab na, kuv twb hlub hlub koj na, es koj txhob muab kuv nrauj na, tsij nrog kuv nyob na los. Li cas yeej tsis tau na. Peb ua neeg nyob na, ib hnub no koj tsis tau noj mov, nws twb ua tsis tau na. Niam txiv los hais tsis ib yam thiab las. Kuv cov khawv koob no zoo tshaj plaws, hais txog mob dab tsi kuv kho tau zoo tag nrho. Kuv kho kiag xwb tsis dhau ntawm ob hnub rau peb hnub ntawd, koj tus laus nquab quas kiag ntag. Yog hais tias koj txawj khawv koob thiab koj muaj txuj ci loj tag npaum li ko ces thov koj es koj pab kho kuv na, es kuv muab 50 npam rau koj. Yog tsis muaj nyiaj los? Kuv muaj ib yam dab tsi kuv yuav muab rau koj. Sawv los, sawv los. Tsis na, koj txiv. Yam ntawd ces yam zoo no mas.